Hai adik-adik, nama saya Zikrenel Dalin Ziko dan saya bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Sikwati dan saya telah mengambil subjek ekonomi dalam SPM pada tahun 2018 dan saya telah mendapat keputusan E dalam SPM. Oke. Hari ini saya akan kongsikan 7 tips bagaimana saya dapat keputusan E dalam peperiksaan SPM. Tips yang pertama yang saya akan bagi ialah bagaimana saya mengingat tajuk-tajuk penting. Tips yang kedua adalah bagaimana saya menguasai konsep, istilah, dan fakta. Tips yang ketiga, bagaimana saya dapat menjawab soalan esai dengan cemerlang. Tips yang keempat, bagaimana saya dapat mengingat, memahami, dan menguasai setiap rumus. Tips yang kelima, bagaimana saya dapat menjawab soalan pengiraan dengan mudah dan tepat. Tips yang keenam adalah bagaimana saya menguasai keluk dan penggunaan graf. Tips yang ketujuh dan yang terakhir adalah menetapkan sasaran E. Oke, tips pertama saya adalah bagaimana saya mengingat tajuk-tajuk penting. Untuk tips ini, saya mengingat tajuk setiap bab dengan membaca banyak kali buku teks. Sebab di buku teks kita dapat tahu susunan setiap bab dan juga subtopik. Contoh dalam bab 1, dia ada subtopik 1.2, 1.1, 1.3. Jadi kalau banyak kali sudah kita cek-cek itu buku teks, akhirnya kita tahu susunan dan sekaligus kita boleh hafal dia punya tajuk-tajuk penting. Maka saya dapat mengingat tajuk-tajuk penting dengan mudah. Oke, tips yang kedua adalah bagaimana saya menguasai konsep, istilah, dan fakta. Untuk tips ini, saya menggalakkan adik-adik untuk membuat satu nota yang menggunakan pelbagai variasi. Contohnya lukisan, peta minda, carta, dan juga keluk. Dengan menggunakan alatan-alatan belajar yang boleh menarik minat. Contoh dia highlight, pen warna, stiker note. Jadi kita tidak akan bosan bila kita melihat nota-nota yang kita buat. Saya menggalakkan adik-adik untuk menyimpan nota tersebut di dalam satu file, mengikut bab, karena ia mudah untuk dirujuk semula. Oke. Tips ketiga saya yaitu bagaimana saya dapat menjawab soalan esai dengan cemerlang. Untuk tips ini, saya mengaitkan jawaban saya dengan bahan rangsangan yang diberikan dalam soalan. Karena terdapat gambar raja yang disertakan dalam soalan yang menjadi bahan rangsangan yang selalunya berbentuk dialog. Oleh itu, adik-adik haruslah peka dan prihatin terhadap bahan rangsangan yaitu caption yang diberikan dalam gambar raja tersebut. Semasa menjawab menggunakan bahan rangsangan ini, adik-adik janganlah menjawab soalan tersebut secara umum dan haruslah menjawab secara spesifik mengikut bahan rangsangan yang diberikan. Karena selalunya jawaban umum akan menyebabkan marka adik-adik akan terjejas. Contohnya dialog mengenai fungsi wang sebagai alat perantaraan pertukaran. Adik-adik haruslah menjawab soalan tersebut mengenai fungsi wang sebagai alat perantaraan pertukaran dan bukannya wang sebagai pengukur nilai atau penyimpan nilai. Masih lagi di bawah tips yang ketiga yaitu bagaimana saya dapat menjawab soalan esai dengan cemerlang. Dengan tips ini saya menggunakan laras bahasa ekonomi yang betul. Contohnya, isi rumah yang memaksimumkan kepuasannya tidak boleh digantikan istilah dengan individu. Manakala firma yang memaksimumkan keuntungan pula tidak boleh digantikan dengan istilah kedai atau kilang. Bagi kerajaan pula yang memaksimumkan kebajikan masyarakat tidak boleh digantikan istilahnya dengan negara. Karena isi rumah, firma, dan kerajaan merupakan antara laras bahasa ekonomi yang sangat penting. Seterusnya ialah membuat latihan topikal ataupun latihan mengikut bab. Latihan ini bertujuan untuk saya dapat mengenal pasti bab-bab yang saya belum kuasai lagi. Maka saya akan memperbanyakkan lagi latihan saya sehingga saya dapat menguasai bab tersebut. Latihan ini saya boleh minta sama guru ataupun juga dalam bahan-bahan rujukan saya. Maka lebih banyak latihan yang saya buat, lebih banyak saya dapat ilmu dan akhirnya dapat kuasai bab tersebut. Yang paling penting dalam membuat latihan topikal ini adalah
Jangan malas. Memang pada mulanya kita akan rasa bosan dan malas karena kita sudah berulang kali membuat latihan tersebut. Namun apabila kita dapat kuasainya, ada satu kepuasan dalam diri kita dan akhirnya kita akan menguasai bab tersebut dan akhirnya kita akan jatuh cinta dengan bab tersebut. Seterusnya ialah mengenal pasti tren soalan. Memandangkan pada tahun kami menduduki SPM, format soalan kami agak berbeza dengan soalan-soalan pada tahun lepas. Maka, kami mengambil soalan-soalan dari negeri lain untuk menguasai tren soalan tersebut. Namun kepada adik-adik yang akan menduduki SPM yang mengambil subjek ekonomi, pastinya soalan-soalan ekonomi tahun-tahun lepas dapat membantu kamu semua. Oke, tips yang keempat adalah bagaimana saya dapat mengingat, memahami, dan menguasai setiap rumus. Saya akan membuat nota khas untuk rumus sahaja. Dan nota rumus ini saya akan letakkan di tempat yang saya selalu nampak, yaitu di hadapan file ataupun di bahagian-bahagian katil yang saya selalu nampak agar apabila saya ingin tidur ataupun memegang file tersebut, saya akan nampak rumus terlebih dahulu. Maka saya akan biasa melihat rumus, akhirnya saya dapat menghafal rumus-rumus yang diberikan. Untuk membuat nota khas untuk rumus ini, saya menggunakan berbagai variasi warna. Ini dapat mengelakkan saya bosan dan dia dapat merangsang sisi pembelajaran saya agar saya tertarik untuk belajar. Karena apabila bosan, contohlah, kalau kita bosan melihat nota-nota kita mengenai definisi, keluk, begitu, kita boleh cari nota-nota lain, yaitu yang pasal petaminda, pasal rumus, begitu. Jadi, kita tidak cepat bosan dengan nota-nota yang kita buat. Kita macam yang tertarik untuk belajar, begitu. Tips yang kelima yaitu bagaimana saya dapat menjawab soalan pengiraan dengan mudah dan tepat. Untuk tips ini, saya menggalakkan adik-adik untuk membuat latihan dengan banyak. Karena semakin banyak latihan yang kita buat, semakin kita dapat kuasai soalan pengiraan tersebut. Di akhir setiap bab, di dalam buku teks, ada soalan pengiraan yang akan disertakan. Kemudian, saya akan menjawab soalan tersebut untuk menguasai soalan pengiraan. Bukan itu sahaja, saya juga membuat latihan yang diberikan oleh cikgu saya sendiri dan juga latihan di dalam bahan-bahan rujukan yang lain. Tips yang keenam ialah bagaimana saya menguasai keluk dan penggunaan graf. Sama seperti tips yang kelima, yaitu membuat lebih banyak latihan khas untuk graf, dan juga membuat nota khas untuk graf. Maka kita mudah merujuk semula jenis-jenis graf dan juga perbezaan di antara setiap graf. Pastikan adik-adik selalu mengingati untuk melabelkan setiap faksi, titik asalan, dan juga plot koordinat. Karena sekiranya titik asalan tidak ditulis, maka marka untuk keluk adalah kosong, yaitu sifar. Manakala bagi faksi yang tidak lengkap ataupun plot koordinat yang tidak lengkap, ia dapat menjejaskan marka dalam membuat graf. Sehubungan dengan itu, adik-adik juga haruslah mengingat susunan keluk. Sebagai contoh, keluk permintaan pasaran. Keluk permintaan pasaran haruslah dilukis atau disusun secara mendatar. Tidak boleh satu keluk ini berada di bawah. Contohnya untuk keluk untuk pasaran ini, apabila tidak cukup ruang, selalunya kawan-kawan saya semasa saya menduduki SPM, dorang meletakkan keluk pasaran ini di bawah. Dan untuk keluk individu E dan individu B, yaitu keluk permintaan individu E dan individu B, berada di atas. Maka itu akan menjejaskan marka, karena susunan keluk yang tidak betul. Maka berhati-hatilah semasa membuat lukisan keluk. Tips yang terakhir ialah menetapkan sasaran E, yaitu sikap ingin berjaya. Kalau betul adik-adik mahu mendapat E dalam SPM untuk subjek ekonomi ini, adik-adik haruslah menetapkan matlamat, yaitu E. Kalau boleh kita mesti dapat E+. Karena bila kita sudah tetapkan matlamat kita tidak akan mudah putus asa.
Bila kita rasa down dan kita akan nampak matlamat kita imbas balik matlamat kita akan terus bangkit dan kita akan belajar. Yang paling penting adalah jangan pernah terpengaruh dengan rakan-rakan, terutama rakan-rakan kita yang selalu beranggapan bahwa subjek ekonomi ini adalah susah. Padahal dia adalah satu subjek yang senang bagi saya untuk dapat E dalam SPM. Oke. Bila kita terpengaruh dengan kata-kata rakan-rakan kita, maka kita selalu bermasalah untuk belajar subjek ekonomi sebab mindset kita sudah ditetapkan. Sudah kena set dalam kita punya otak yang subjek ekonomi ini sangat susah. Jadi bila kita belajar, kita tidak dapat menerima apa-apa yang kita belajar pasal ekonomi. Jadi mindset yang positif mengenai subjek ekonomi itu adalah satu perkara yang sangat penting. Dan dia sangat membantu Anda untuk memahami dan juga mempelajari subjek ekonomi ini. Kesimpulannya, mindset itu sangat penting. Oke. Sekian dan terima kasih. Itu saja perkongsian saya pada hari ini. Saya harap perkongsian saya ini dapat membantu adik-adik dalam mencapai keputusan cemerlang, yaitu E+ dalam subjek ekonomi di dalam peperiksaan SPM. Saya yakin sekiranya adik-adik berusaha dan ditambahkan dengan doa dan juga sokongan daripada guru-guru dan ibu bapak, pastinya adik-adik mudah untuk mendapat keputusan E+ dalam SPM untuk subjek ekonomi. Bye!